subscribe. Subscribe itu gratis guys. Assalamualaikum teman-teman, bertemu lagi di Quina Kanya Channel. Hari ini Quina Kanya Channel. Hari ini kan masih suasana Lebaran. Minal aidin wal faizin dulu sama teman-teman yuk. Minal aidin wal faizin ya teman-teman. Mohon maaf. Maaf lahir dan batin. Hari ini mau ngapain? Hari ini mau buka parcel. Unboxing ya? Unboxing apa? Unboxing makan. Makan makanan Yupi. Makan-makannya enak. Kita lihat yuk sama-sama yuk. Yuk, ini yang hijau kita keremes biar lebih tahu. Terus ada apa lagi? Terus ada yang warna pink. Ada yang warna pink. Terus apa lagi? Terus ada yang warna coklat. Oh, Yang warna coklat. Ini warna coklat sama ada yang warna hijau. Yang terakhir ya teman-teman, yang ini terus depannya mirip yang kayak warna pink ini ya teman-teman. Dan ada yang ini loh teman-teman, yang gelap. Soalnya itu sekarang yang wow, ini yang paling besar loh teman-teman. Yang gede. Nah, kalau kalian di kolom komentar teman-teman, klik aja Quina Kanya Channel. Itu subscribe-nya gratis, nggak pakai lama-lama. Iya. Terus klik komentarnya ya teman-teman.
Assalamualaikum teman-teman warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Udah dulu ya Udah dulu ya videonya. Jangan lupa like, komen, Kan udah. subscribe. Nggak apa-apa ya, terus ya biar Ini banyak ya. teman-teman, aku lapar nih, udah mau makan. Soalnya kakak itu suka makan semua banyak Yupi. Nanti kalian bisa sakit perut. Asal kalian jangan makan terlalu banyak. Dadah. Ya, dadah.